Salom mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, baik kam si lit i bas daerah pelayanen Ngabang Sungai Asam, Parindu Sanggau sekitarna, Singkawang Sambas sekitarna. Selamat pagi, salam sehat man banta kerina. Mari ersikap kita i bas ngikuti kebaktin Minggu pewaluhken kenca Trinitatis ntah pe GBKP Njayo. Sibengketi kebaktinta, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin raduken ras gereja GBKP Pontianak enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage siperdiateken momonta kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sinen momonta melalui monitorta masing-masing. Gereja ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken pengataken bujur bage pe perpuluhen melalui gereja Tuhan. Tuhan tetap si masu-masu kerina kegeluhenndu. Rikut pe gereja ngataken selamat ulang tahun man bandu kekelengen kami si tambah ka usia 1 tahun i bas periode minggu enda. Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenndu kerinana. Rikut pe tambahen momonta maka ibadah KAKR-ta iban jam 11 ciger wari enda kari melalui Zoom meeting. Mari sitaruhken kerina anak-anakta gelah banci ngikuti ibadah enda. Sipeduaken PA Mamre gabungen kari ilakoken jam 10.30 melalui Zoom meeting. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda GBKP enggo ka tambah usia, i bas tahun GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap pelimbarui diri, gelah reh ngasupna pelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 339, siendeken bait si pemena ras si peduaken. Sibenaken kebaktinta. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Ibuat i bas Johanes 7 ayat 17. Mari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras si peempatken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kiniersadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras si peempatken. Perpulungen. kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e, sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Masuk kita ku bas paksa teneng. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejanta? Masuk kita ku bas paksa teneng. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen geluh gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Masuk kita ku bas paksa teneng. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari, alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1 ras si peduaken. mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kel ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Ibuat i bas Jesaya 43 ayat 25. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia, alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 184 ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh kita paksana ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Daniel 1 ayat 17 seh 21. Daniel 1 ayat 17 seh 21, Alkitab si lit i bas kami, lit i bas halaman 1183. Daniel 1 ayat 17 seh 21, iogeken kami i datas mimbar enda nari. Man anak perana si empat e, Dibata mereken pemeteh ras kebeluhen kerna erbage-bage surat rikut ras kepentaren si deban. Tambah si e, man Daniel ibereken Dibata pe kebeluhen lako ngertiken pengenehenen ras nipi. Kenca seh paksana si 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina. Janah i bas si e, si ngenana kal ate raja e, e me Daniel, Hananya, Misael, ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ola kenca la kai gia penungkunen raja, tah persoalen si kuga gia si ibahan raja, anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat, asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajaan e. Daniel tetap ringan i bas istana seh ngayak Kores, raja Persia, naluken Babilon. Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, malem janah meriah kal ukur kami i bas wari Minggu enda. I ja Tuhan, i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami, ntah kesukaan ntah pe kedukaan si alami kami, tetap denga kami iatankenndu guna banci rembak pulung ras Kam i bas kami ngelakoken kebaktian Minggu sekali enda. Gia seh i bas paksa enda Tuhan ilakoken kami secara virtual, tapi kami yakin dan percaya Tuhan tetap hadir, Tuhan tetap si berkuasa i bas kebaktin kami enda. E maka Tuhan, kentisik nari ate kami ndengkehken kataNdu. Kai si jadi sura-suraNdu nandangi kegeluhen kami manusia, si jadi kebenaren i tengah-tengah kegeluhen enda. Mari Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami, Kesah Si Badia si nampati kami, segelah kataNdu si ialoken kami pe banci iangkai kami, terlebih pe ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Kam si pengasup kemahenNdu pandita, Kam si ngajari ia, gelah tuhu-tuhu Bapa kai si nibelaskenna rehna kerina i bas Kam nari. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, i bas gelarNdu Yesus Kristus Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan khotbahta i bas wari Minggu tanggal 25 Juli enda. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas kitab 1 Johanes, bindu 2, ayat 14 seh ayat 17. Ogeken kami kata Tuhan enda, mari perpulungen ni Tuhan banci ikutindu masing-masing. 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17 bagenda nina, "O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sabap itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sabap kam megegeh, Kata Dibata nggeluh i bas kam janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sabap adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idahna janah ngena atena seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni nari. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap." Bagenda kata Dibata si jadi bahan ogenta i bas wari Minggu enda. Sekali nari, syalom. Mejuah-juah. Ya, tetap semangat, tetap bersukacita man bandu kerina perpulungen ni Tuhan i japa pe kam ringan genduari. Ya, lit sekalak teolog dari Gereja Katolik si tergelar Karl Rahner. Nina bahwa penyebab utama orang-orang tidak percaya pada Kristus adalah tidak lain tidak bukan karena orang Kristen itu sendiri. Ulangi kami ya, bahwa penyebab utama orang-orang tidak percaya kepada Kristus adalah tidak lain tidak bukan karena orang Kristen itu sendiri. Nca, coba tarik kami ka dengan ucapan fenomenal si mekatep ibelasken kami arah Mahatma Gandhi ketika dia berbicara, berdiskusi dengan seorang misionaris, Stanley Jones. Kai nina man misionaris e, "Saya suka Kristus Anda, tapi saya tidak suka dengan orang Kristen Anda." Ya, perpulungen ni Tuhan, kai banci sirefleksiken arah dua statement si ibegi barusan tadi, baik arah teolog Karl Rahner, bage pe arah Mahatma Gandhi. Ya, harus kita akui, banyak dari kita orang Kristen i bas ndalani kegeluhenna la bagi kai si enggo iajarken Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Beluh ia ngerana kerna Kata Dibata, tapi i bas perbahanenna la e teridah. Atau kalau istilah zaman sekarang nina omdo, omong doang, atau NATO, not action, talk only, nina. Tidak sesuai perkataan, tidak sesuai dengan apa yang disampaikan, dengan apa yang dilakukannya dalam kehidupannya sehari-hari. Enda banci siidah, lit kalak Kristen, nterem denga si elem-elem, pendendam. Padahal Kristus mengajarkan tentang pengampunan. La sitik kalak Kristen hobi menggosip, tukang gosip, padahal firman Tuhan mengajarkan supaya kita memperkatakan kebenaran ras bage pe tentang keleng ate. Tidak sedikit juga dari orang Kristen di dunia ini yang tamak. Makana siidah pe contoh konkret para koruptor la kap ngenca agama si deban, agama Kristen pe nterem. Padahal firman Tuhan mengajarkan supaya orang Kristen itu senantiasa mencukupkan dirinya dengan apa yang ada, yang dimilikinya. Bahkan tidak sedikit kita lihat orang Kristen hobi dan biasa kapna nggeluh bermusuhen ras senina turangna, berebut harta warisan, ntah pe perkara-perkara si deban. Padahal Kata Dibata ngajari kita guna sikeleng-kelengen. Bahkan rusur ikataken man banta itu adalah hukum terutama dan pertama. Jadi kekelengen ni Tuhan akhirna kai la kepeken salah statement ntah pe ungkapan si ipeseh teolog ras Mahatma Gandhi ndai. Bahwa ternyata banyak dari orang di dunia ini tidak mau percaya kepada Kristus, tidak mau mengikut Kristus. Pengelako kita kalak Kristen e bage me ia. E makana kekelengen ni Tuhan, kitab 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17. Enda merupakan surat si itulisken Rasul Johanes man perpulungen Tuhan si mula-mula paksa si e. Rasul Johanes tahu jemaat Tuhan pada saat itu mengalami mbue kal perbeben, mbue kal tantangan. Apai ka paksa si e berkembang ajaran-ajaran si deban i sekelewetna. Ajaran-ajaran si banci mabai kalak Kristen adi la ipersingeti, adi la terus iajuk kerna Kata Dibata, banci ikut ngelakoken pengajaran si la mehuli ndai. E makana endalah si jadi tujun ras motivasi surat 1 Johanes enda itulisken. Ate Rasul Johanes mempertegas, menjelaskan kepada jemaat mula-mula tentang kebenaran firman Tuhan, bahwa Yesus, Anak Allah, benar adalah manusia, tapi Dia juga adalah Allah. Dan keselamatan hanya boleh diperoleh dengan iman percaya kita kepada Yesus Tuhan. Dan itu tidak terlepas dari perbuatan-perbuatan benar yang kita lakukan. Sebab berkembang paksa si e ajaran bahwa Yesus itu bukan juru selamat, Yesus itu bukan Tuhan. Dia manusia super, Dia manusia biasa sama seperti kita, lebihnya dia agak super sedikit bage me ia. Nca lit ka pemahaman iajarken paksa si e bahwa keselamatan itu tidak ada hubungannya dengan perbuatan baik, dengan iman, la lit bage me ia. Bage-bagelah perkembangan-perkembangan ajaran palsu paksa si e. E makana reh penulis kitab 1 Johanes enda ipersingetina ngawan ni perpulungen ni Tuhan, segelah min arah pemahaman si enggo ialokenna tentang ise kin Yesus e, uga kerna keselamaten enda teraplikasi min, teridah min arah dampar kegeluhenna. E makana kekelengen ni Tuhan, adi sinen teksta enda, 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, jenda banci sibagi menjadi tiga bagian. E maka si pertama, ketika Rasul Johanes menyampaikan firman ini, pertama di ayat 14, dia menyapa ada tiga kategori. Ada tiga kategori. Adi nindu, kai nina si pertama, "O anak-anak si kitik denga." E makana si peduaken man bandu orang tua. E makana si peteluken man kam si nguda denga. Jadi adi megermet kita kekelengen ni Tuhan, ketika penulis kitab 1 Johanes menyapa, memberikan peneguhan dengan menyebutkan sapaan tiga kategori enda, situhuna enda secara tafsiran labo hanya sebatas soal kategori usia secara fisik, ya. Jadi enda labo sebatas hanya kategori usia secara fisik. Tapi kai maksud penulis i jenda e mekap bagem kepeken jenjang-jenjang kerna pengangkanta kerna Kata Dibata, kerna penandaita kerna Dibata. Lit ia bagi anak kitik denga, ntah pe bagi bayi si baru denga tandaina Tuhan. E makana biasana mbue kel nge iangkana, kadang-kadang monce-once ka ia, bage me ia. Tapi lit ka ia dalam kategori orang tua. Enggo dekah tandaina Dibata. Enggo mbages penandaina kerna Kata Dibata. E makana pasti paguh ia kerna kai si ipeseh Kata Dibata. E makana si nguda denga jenda maksudkenna e mekap orang-orang yang sedang bersemangat-semangatnya dalam mempelajari firman Tuhan. Megegeh ia nina. E makana tetap la talu ia iban kejahatan. Si benar tetap ilakokenna. Jadi adi siidah jenda kekelengen ni Tuhan, semua coba Rasul Johanes sapa, kan begitu. Semua berusaha Johanes ingatkan dari berbagai kalangan, kategori, i bas kondisi kegeluhen kiniteken ngawan ni perpulungen. Banci jadi kita pe paksa enda, lit ka kita dalam versi kinitekenta bagi bayi denga, me bage nge, si man mamahen katawari pe. Nca susu pe man bahanen katawari pe oleh nande bapana. Si tiap wari atau pe tiap PJJ, tiap PA-PA, lalap man tenahken, lalap man singetken. Ayo PJJ, ayo PA, kebaktian Minggu live streaming ya. Adi bage-bage denga kita, berarti enda kita kategori bayi denga, anak-anak denga, man mamahen katawari pe. Tapi lit nge enggo orang tua kin memang enggo mbages bas ia. Enggo tehna kin, Rabu saya harus bersekutu PJJ. Minggu PA Mamre, saya harus PA Mamre. Lanai man ajaren bagelah ia. Enggo kin geluh Kata Dibata bas ia. Ada juga dalam kondisi si nguda denga, memang semangat ia. Semangat ia bahkan berapi-api. Ia menjadi pelaku. Ia menjadi motivator. "Ayo PJJ, ayo PJJ," nina man kalak si deban. La ia kai gelarna surut-surut. Bicara la pe nggit kalak, "Ayo," nina. "Mari," nina. Jadi lit kita bas kategori si enda. Harapan, ya, harapan ula min nari kita bas anak-anak si kitik denga, me bage me ia. Enggo min kita jadi orang tua, enggo min kita bagi anak-anak si nguda denga. Bage min kualitas kinitekenta enda. Makana perpulungen ni Tuhan, setelah pertama bagian ayat 14, Rasul Johanes menyapa tiga kategori ndai, e makana si peduaken lit pesanna. Enggo isapana, lit pesanna ipesehna, guna mpegegehi ngawan ni perpulungen. E maka kai nina, Ola kelengi doni enda, ntah kai pe si lit i bas doni enda. Sebab adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kalau bahasa Indonesianya nina, "Janganlah mengasihi dunia ini." Sebab perpulungen ni Tuhan, jujur kita, berdasarkan pengalaman kegeluhenta masing-masing, dunia tempat kita tinggal ini sarat dengan berbagai tawaran yang bisa membuat kita mengesampingkan Tuhan, bahkan melupakan Tuhan. Dunia ini, tempat kita sekarang tinggal, tempat kita sekarang hidup, itu sering sekali membuat kita lupa dengan kebenaran firman Tuhan. Engkai? Sebab dunia banyak menawarkan kenikmatan. Dunia banyak menawarkan kesenangan, tapi fana. Dunia banyak menawarkan jalan yang gampang, instan. E makana kai nina Jesus bas Matius 7 ayat 13 seh 14 nina, "Masuklah melalui pintu yang sesak itu, karena lebarlah pintu dan luaslah jalan yang menuju kepada kebinasaan. Dan banyak orang yang masuk melaluinya. Karena sesaklah pintu dan sempitlah jalan-jalan yang menuju kepada kehidupan dan sedikit orang yang mendapatinya." Adi terjemahken kami enda, bali ras lagu anak sekolah minggu si katakenna, "Di dalam dunia ada dua jalan, lebar dan sempit. Mana kau pilih? Yang lebar api, jiwamu mati, tapi yang sempit, hidup berseri." Bage nina, mulai kin anak sekolah minggu, anak KAKR, enggo rusur isingetken, enggo iajari kita. Ola kelengi doni enda. Memang seolah-olah dunia ini menawarkan banyak hal yang seolah-olah itu menjawab semua kebutuhan dan keinginan kita. Tapi kepeken kebinasaan ibabana kita, kepapaken ibabana kita. E makana i bas Roma 12 ayat 2 pe nina kai, "Janganlah kamu serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manalah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna." Enda sue ras invokasiota ndai i bas kitab Johanes 7 ayat 17. Alu kita tetap ngikutken kata Tuhan, ndalanken peraten Tuhan, la ngkelengi doni enda. Sieteh apai peraten Tuhan, apai lang bage me ia. Sampai kita dalam taraf iman yang seperti itu, tidak mau kita sama dengan dunia. Ras kekelengen ni Tuhan enda banci siidah contoh konkretna arah bacaan si pemena ndai kerna kisah kegeluhen Daniel, Hanaya, Misael, ras Asaria, ataupun yang biasa kita kenal Beltasar, Sadrah, Mesah, Abednego. Daniel adalah Beltasar, me bage me ia. Uga ndai turi-turinta i bas kitab Daniel 1 ndai, Daniel ras teman-temanna tidak mau sama dengan dunia. Dia tidak mau dengan apa yang menjadi tren, tawaran, kebiasaan yang diberikan oleh orang Babilon pada saat itu. Padahal adi siidah status Daniel dan kawan-kawan adalah orang asing. Bahkan banci sikataken kalak tabanen i negeri asing. Tapi luar biasa ketika mereka terpilih untuk ikut seleksi menjadi orang-orang penting di kerajaan Nebukadnesar, raja Babilonia pada saat itu, ada aturan si semalna harus ikuti. E maka kai? Terkhusus dalam hal makan. Setiap orang yang ada di Babilonia pada saat itu, terkhususna para calon-calon penghuni kerajaan lah ninta sekali, diservis. Diservis dalam hal makanan. Pangan-pangan tabeh ibereken man bana. Minuman anggur ibereken man bana. Tapi kai siidah kekelengen ni Tuhan, sebab rikutken ajaran agama Jahudi Daniel ras teman-teman bahwa ia la tengka man pangan-pangan kalak asing. Sebab lit pemahaman kalak enda enggo leben endeskenna man dibata-dibatana si deban. Ras ia menjaga tubuhnya untuk tidak dinajiskan dengan anggur pada saat itu. Bayangkenndu, ia orang asing. Labo ka si statusna plus ndai kal bage melah ia. Tapi ngasup ras pang ia tidak mengikutkan apa yang menjadi aturan, kebiasaan, tren pada saat itu di Babel. Luar biasa. Ipindona pangan-pangan si uga kin biasana kalak Jahudi mengkonsumsinya. Dan kekelengen ni Tuhan, adi siidah, enda luar biasa kal kap kami jadi pencerahan man banta kerinana, supaya tidak takut melawan arus, supaya tidak takut untuk tidak dibilang gaul anak Permata, adi temata rebih ya, PA Permata. Supaya tidak takut, tidak dibilang keren. Ini betul-betul akap kami jawaban si ibereken Dibata man banta, segelah tetap kita ndalanken kai si jadi peraten Tuhan, rikutken temata sekali enda. Kai si terjadi? Ketika Daniel, Hanaya, Misael, ras Asaria tidak mau mengikutkan kebiasaan kalak Babilonia yang pada saat itu tempat mereka tinggal, tempat mereka hidup, tempat mereka menjalani, apakah nanti masih ada masa depannya, apa yang terjadi? Kepeken la erbanca akhirna ia binasa. La kepeken erbanca akhirna ia tidak menjadi orang hebat dan orang penting di tengah-tengah negara ataupun kerajaan Babilon. Adi sinen ndai ayat selanjutna kai nina, gia pe Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego lanai ngikutken kai si jadi aturen paksa si e, justru mereka tampil menjadi orang-orang yang berkualitas. Kata Dibata ndai naksikenca nina, 10 kali jagon ia asangken guru-guru mbelin i kerajaan Babilon paksa si e. Bahkan kai si terjadi, raja pe Nebukadnesar ngenan atena nandangi kalak enda asangken kalak si deban. Bahkan adi sinen ka kai ndai i bas ayat terakhir, ayat 21, Daniel 1 ndai, sampai kerajaan Babilon jatuh kepada kerajaan Persia, Daniel tetap ringan i bas istana nina. Me luar biasa. Kadang-kadang kan kita tidak seperti itu. Ih, adi kalak pe melawen nge ia masuk kantor terlambat ia rusur lo masalah, aku pe bage ka, ninta ka misalna. Ih, adi kalak pe lo berekenna nge persepuluhenna masa pandemi enda, aku pe lang lo masalah, ninta ka. Adi kalak pe labo ka kal ia aktifsa PJJ, PA-PA gereja bas masa pandemi enda, aku pe bage ka lah. E ka kin sangana genduari tren pandemi, ninta ka. Tidak bisa kumpul-kumpul. Uga doni bage si ikuti. Tidak seperti Daniel kita, tidak seperti Sadrak, Mesak, Abednego kita. Korupsi kalak, korupsi ka kita. Nipu kalak, nipu ka kita. Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego tidak seperti itu. Dia melawan arus. Padahal ancaman di depan matanya pada saat itu. Dia orang asing pada saat itu. Tapi kekelengen ni Tuhan tetap paguh kinitekenna, tetap dalankenna kai si jadi peraten Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Akhirna kai? Simpar pasu-pasu Tuhan man bana. Adi enda ban kami, analogina bagi ikan salmon. Me rusur kuakap sebegi kuan-kuan ikan salmon. Ikan salmon itu adalah ikan yang hidup melawan arus. Apalagi di saat dia mau berkembang biak. Dengan harapan telur-telurnya itu tidak dimakan oleh predator-predator lain pada saat itu yang ada di air. Dan akhirnya, apa yang terjadi? Dengan ikan salmon yang mau terus melawan arus, akhirnya telur-telurnya tadi bisa dibuahi, bisa menetas, perkembangan biakan pun semakin banyak, kehidupan pun terus berlangsung. Tambah si e ka nina kekelengen ni Tuhan, kenapa ikan salmon itu sangat mahal? Karena enak dagingnya dan omeganya tinggi, me bage me ia. Sebab kai nina, engkai makana bage ikan salmon? Karena tempaan rintangan alam itu membentuk struktur daging dari ikan salmon itu menjadi enak dan bergizi. Bage kepeken ikan salmon, makana banci termasuk di jajaran ikan yang mahal, ikan yang sangat bergizi, kepeken penyebabna karena dia ikan yang melawan arus. Jadi tantangan lau si deras e, rintangan yang dihadapinya itu membentuk struktur tubuhnya menjadi lezat, menjadi bergizi. Bage kepeken kegeluhen anak-anak Tuhan pe, adi la ia keleng atena doni enda, la ia nggit ngikut arus kai si lit i tengah-tengah doni enda, tetap peraten Tuhan saja si idalankenna. E makana si peteluken kekelengen ni Tuhan, ndai si pertama, ada sapaan peneguhan, e maka si peduaken Rasul Johanes mengajak kita untuk tidak mengasihi dunia ini, e makana si peteluken ada berkat bagi orang yang taat. Ayat 17. Ada berkat bagi orang yang taat. Kai nina jenda i bas ayat 17? Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Adi nindu ka kari bas Masmur 1 ayat 1 seh 3 kai nina, "Malem ate kalak si nggeluh i bas Tuhan, keriahenna e mematuhi undang-undang dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana, dingen bulungna pe la melus," nina. Ya, adi lanjutken ka i bas Matius 6 ayat 33, kai nina? Tapi si pentingna kal, daramilah lebe kinirajan Tuhan, janah dalankenlah si ngena atena, maka icukupina kai si iperluken man bandu. Ada berkat bagi orang yang taat. Ada berkat bagi setiap kita kalak si nggit ndalanken kai si jadi peraten Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Tidak akan sia-sia setiap iman orang percaya, setiap perbuatan-perbuatan benar setiap orang percaya tidak akan pernah sia-sia, nande, bapa, turang, senina. Tidak akan pernah sia-sia kune segedang-gedang kegeluhenndu i bas masa pandemi COVID-19 enda, la ipersirangindu perpulungen ni Tuhan. Tidak akan sia-sia, yakin ras percayalah kam. Bicara ntah ngalah kal siakap erjum e me bage mia, genduari me enggo erjum rata-rata kita ngelakoken kebaktin. Ngalah siakap, melimber takalta, mesui matata, sanga kita live streaming, buka YouTube kebaktian. Pasti ada kendala-kendala si ialami bage. Tapi kita percaya itu tidak akan sia-sia. Sebab kai? Dahin Dibata si dahiken e. Peraten Dibata si dalanken e. Paling tidak, dengan kita terus mendengar firman Tuhan, kune lit reh perbeben man banta, megegeh kita, ngasup kita ngalokenca. Yakin ras percaya kami, pasti akan beda reaksi orang yang terpapar COVID-19, adi ia anak Tuhan si tutus dibanding orang tidak tutus yang tidak kenal Tuhan. Pasti beda reaksina. Adi kalak si la tutus ndai, katawari pe banci ia kulcipen. Adi terpapar COVID-19 ia genduari, pasti katawari pe ia kulcipen. Katawari pe ia kebiaren. Banci jadi ka katawari pe la diatena. Enggo ia COVID-19, gawah-gawah ia ku japa pe jumpaina jelma si nterem. Adi la tandaina kata, tehna kata Dibata. La ia rusur PJJ, la rusur ia PA-PA. Tapi kalak si angkana kerna Dibata, nggeluh Dibata i bas ia, bicara terpapar COVID-19 ia genduari, dia akan tetap sanggup melihat itu, tetap menjadi hal yang baik dalam kehidupannya. Percaya ia, ketika dialaminya pun saat ini penderitaan, kesakitan, kesusahan, semua tetap dalam kendali Tuhan. Pasti imanina. Em bedana. Arah si e banci sikataken itu juga berkat. Perasaan si lit e pe yang tetap optimis, yang tetap semangat, e pe pasu-pasu nande bapa turang senina si nikelengi kami. E makana i bas suari enda, mari, tetaplah sidalanken peraten Dibata. Apai ka tepat i bas tanggal 23 Juli si lewat, kita GBKP enggo 80 tahun jayo. Jayo i bas jending Belanda nari. Jayo dalam hal daya, teologi, ras dana. Adi ndai jending Belanda si numpak-numpak kita, si natang-natang kita, mulaiken i bas tahun 1941 lanai. Puji Tuhan, seh ngasa genduari tahun 2021. Lit denga GBKP. Adi siukur-ukuri nande bapa turang senina si nikelengi kami, adi la kerna perkuah ate Dibata, kerna kai kapndu? Semua karena kuasa Tuhan, kasih Tuhan, keleng kel atena kita kalak Karo enda, me bage. 80 tahun kita njayu. Yang awalnya karena orang Belanda, kan begitu, karena orang Jerman, makana kalak Karo enda jadi kalak Kristen. Tapi ketika setelah ditinggalkan pun oleh mereka, sampai sekarang GBKP bisa berdiri tegak, mandiri. E makana mari sikataken bujur man Tuhan. Pengataken bujurta enda teridah min arah kegeluhenta, tep-tep wari. Sidalanken peraten Tuhan e tengah-tengah kegeluhenta. Segelah ula min lit ungkapen-ungkapen si ngatakenca bagi teolog ras Mahatma Gandhi ndai, orang tidak mau percaya kepada Kristus gara-gara kita orang Kristen. Tapi mari mulai hari ini, melalui GBKP, banyak orang percaya, banyak jiwa-jiwa yang dimenangkan. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, katandu enggo ipeseh kami i bas wari enda, si ngajari kami segelah kami tetap erkeleng ate nandangi Kam, la ngikutken kai si lit i tengah-tengah doni enda, sebab doni enda dem alu dosa. Doni enda erbahanca kami ndauh ras Kam, bage pe lupa ras Kam. E maka Tuhan, teruslah pakeNdu kegeluhen kami, kuasai alu Kesah Si Badia, segelah segedang-gedang kegeluhen kami, Tuhan, kami tetap nggeluh i bas Kam. Kata Dibata si jadi gelemen kami si tep-tep wari, tutus ate kami i bas beribadah, membangun persekutuan ras Kam, Tuhan kami, ras bage pe turang senina kami sada kiniteken. Gelah arah si enda, Tuhan, megegeh kiniteken kami, teridah arah perbahanen-perbahanen kami, e makana erbuena kalak si muji ras nembah Kam. Tuhan si pepanken kata enda, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda ras ingan ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sesio keliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sebab paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta. I bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari sepaksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta, mari perpulungen ni Tuhan, rende kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 420. Genduari mari sipersada ukurta, masuk kita i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, Bapa si itandai kami i bas gelar Yesus Kristus. Bujur Tuhan, i bas kami tetap denga iberekenNdu kesempaten guna ngelakoken kebaktin Minggu kami. Ras tanda keriahen ukur kami Tuhan, i bas Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, i bas kesempaten enda enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami. Mari Tuhan, Kam si masu-masu persembahen kami enda, gelah pe banci tetap jadi sada tanda kemalemen ate i tengah-tengah gerejaNdu, guna tetap banci ndalanken kerina program-program pelayanen. Arah program-program pelayanen enda pe, Kerajaan Surga i tengah-tengah doni enda pe tetap banci ilakoken. Ras bage pe Tuhan, tan-tan si enggo ngendeskenca, Tuhan ka si masu-masu, tetap berekenNdu kesehaten, pasu-pasuNdu pendahin, pasu-pasuNdu usaha, gelah arah si enda pe simpar rejeki i tengah-tengah kegeluhenna, erbeluhna ia ngataken bujur, erbeluhna ia ikut ambil bagian i tengah-tengah gerejaNdu, arah nehken persembahan-persembahan pengataken bujurna. Bujur Bapa kami si ni Surga, bage pe tetap itotoken kami nandangi gerejaNdu, GBKP, si malem enda, baik kami Runggun Pontianak, Perpulungen Parindu, Perminggun Ngabang, Sungai Asam, rikut ras PJJ Singkawang. Tuhanlah tetap si masu-masu kegeluhen kerina ngawan ni perpulungen, ras bage pe kerina pelayanan-pelayanan si enggo iaturken, baik i bas kegiatan-kegiatan setiap mingguna, kebaktian Minggu, PA, PA, PJJ, Tuhanlah tetap si hadir. Tuhu Bapa, mbue kal tantangan sangana genduari, gelah kami tetap banci proaktif i bas ngelakoken kerina kegiatan enda. Tanda kiniteken kami, tanda kami tetap terhubung satu sama lain i bas persekutun kami. Percaya kami, Tuhan, Kam tetap si mereken kami semangat. Kesah Si Badia terus si ngajari kami, gelah pe Tuhan tergiah-giah kami ras bage pe setia kami i bas ngikuti kerina kegiatan-kegiatan enda. E maka Tuhan, gerejaNdu Ngabang Sungai Asam pe tetaplah pasu-pasuNdu, kerna rencana peletaken batu palas gereja i bas tanggal 15 Agustus kari. Gelah persiapan panitia rikut ras klasis kami runggun pe kerina banci kari ilakoken alu mehuli. Gelah tuhu-tuhu Bapa selanjutna kari banci ilakoken pembangunan gedung gereja, ingan ngawan ni perpulungen ni Tuhan bersekutu, erlajar kerna kataNdu, sikeleng-kelengen sada ras si debanna. Bage pe Tuhan, seh i bas paksa enda, perpulungen Parindu bersiap untuk boleh menjadi runggun. E maka Bapa, Kam ka si masu-masu kerna kerina persiapenna, baik arah kami runggun bage pe perpulungen. Gelah pe hal-hal si harus ilengkapi banci ilengkapi. Ras percaya kami pe Tuhan, enda jadi sada momentum uga gelah gerejaNdu enda ermajuna, erbuena kalak si tek man baNdu arah pelayanan-pelayanan si ilakoken kerina perpulungen Parindu. E maka mari Tuhan, pasu-pasuNdu gelah kerina enda pe banci erdalan alu mehuli. PJJ Singkawang pe tetap itotoken kami, Tuhan. Harapan kami kondisi segera membaik, segelah banci ka kari ilakoken kami PJJ i Singkawang, tambah si enda pe semakin dalam kinitekenna man Kam Tuhan kami, semakin terbangun kerna kalak Karo i tengah-tengah Kalimantan Barat enda, arah erbelangna pelayanan-pelayanan GBKP si ibahan kami. Bage pe Tuhan, i bas tahun enda, mulaiken i bas bulan 8 kari, ilakoken periodisasi pengurus-pengurus kategorial, khususna bas runggun kami enda, ikut perpulungen bage pe perminggun. Percaya kami, Tuhan, persiapan-persiapan si ilakoken pengurus, Tuhan si masu-masu, bage pe panitia. Ras percaya pe kami, Tuhan, ada kaderisasi kepemimpinan. Jadi ise pe kari, Tuhan, si ipercayaken ipilih guna melanjutkan estafet pelayanan i tengah-tengah kategorial-kategorial, kerina kami siap. Sebab percaya kami dahin enda dahin Tuhan, Tuhan pasti si menanggung-jawapi kai si ilakoken kami. E maka Tuhan, Kam ka si masu-masu kerna kerina pelayanan kegiatan si ilakoken kami i tengah-tengah gerejaNdu. Bapa si ni Surga, bage pe tetap itotoken kami kerna para pelayan si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Mari Tuhan tetap erkuasa Kam, pasu-pasuNdu kegeluhen pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, detaser, guru-guru KAKR, song leader ras pemusik setiap mingguna si mabai kami guna muji Kam, tim multimedia kami, IT, si ngaturken segelah banci kami tetap melakukan pelayanan kami berkebaktian secara virtual, rikut ras kerina pengurus-pengurus PJJ kategorial si ngaturken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah sektor masing-masing. Tuhan tetap si memperlengkapi kerina kekelengen kami enda, si mereken pemeteh i bas Surga nari, gelah pe Tuhan tuhu-tuhu banci idalankenna, ilakukenna pelayanan enda bagi si ngena ateNdu, ras percaya kami kegeluhenna sehari-hari pe, dahin keluargana pe tetap ipasu-pasuNdu. Bage pe Bapa si ni Surga la erngadi-ngadi, tetap kami serko mindo penampat man baNdu, nandangi kondisi bangsa ras negara kami enda. I ja seh asa genduari Tuhan kami masih berada dalam pandemi COVID-19. Mekuah ateNdu Bapa, pasu-pasuNdu vaksinasi si enggo ilakoken. Gelah tuhu-tuhu Bapa, vaksin si masuk bas daging kula kami jadi benteng pertahanan kesehatan bas kegeluhen kami, meningkatkan imun tubuh kami, membuat kami jauh dari sakit penyakit, terkhususna virus COVID-19. E makana ertoto ka kami Tuhan, pasu-pasuNdu para ilmuwan si iberekenNdu kecerdasan guna banci ka ibahanna tambar guna nambari kalak si terpapar COVID-19. Gelah enda pe kari banci Tuhan ipepanken man kami, gelah ersehatna kami kerinana panjang umur kami, jadi alatNdu kami tetap ndalanken si benar i tengah-tengah kegeluhen enda. E maka Tuhan, i bas enda Kam si erkuasa nandangi pemerintah kami, Kam si erkuasa nandangi tenaga kesehatan kami, TNI, Polri, ras kerina garda terdepan si la banci ibelasken kami sada persada. Mekuah ateNdu Bapa, Kam si masu-masu setiap kebijakan-kebijakan si ibahanna, gelah tuhu-tuhu Bapa enda mabai kiniulin man kami rakyat Indonesia. Ras ajarindu pe kami Tuhan kerina rakyat Indonesia, dari Sabang sampai Merauke, dari segala golongan, kelompok, dan komunitas. Gelah pe Tuhan tetap ersada arih kami, sada pengenehen kami, gelah tuhu-tuhu Bapa la terjadi perjengilen, percekcoken i tengah-tengah kegeluhen bangsa Indonesia, tapi justru Bapa semangat gotong royong, bersama kami pasti bisa, enda banci tertanamken i tengah-tengah kegeluhen berbangsa ras bernegara. E maka Tuhan, kerna kondisi negara bangsa kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Bage pe Bapa si ni Surga, kerna kerina ngawani perpulungenNdu. I bas kecibal kegeluhenna sekalak-sekalak mari Tuhan tetap hadir berkuasa Kam i tengah-tengah kegeluhenna. Kune pas paksa enda si sangana latih ukurna, berat perbeben kegeluhenna, mari Tuhan, berekenNdu serpang luah, ajarindu tetap ia ernalem man baNdu saja, percaya ia man baNdu bahwa ketika masalah belum selesai, tapi Tuhan tetap lit serta ras ia. Bage pe ertoto kami, nandangi anak-anak si ipelimekenNdu tengah-tengah keluarga kami. Ia mekap masa depan penerus kehidupan enda, penerus gereja, penerus iman kami, baik KAKR Permata. Tuhan, Kam tetap si erkuasa nandangi kerina anak muda gereja enda, gelah pe Tuhan, orang tua kerinana ipakeken guna mabai anak-anak kami enda nandai Kam. Ras anak-anak kami enda pe proaktif ia i tengah-tengah kegiatan pelayanan gereja, gelah arah si enda pe Tuhan teridah anak-anak kami enda jadi sira ras terang, sukses ia i sekolahna, kuliahna, pergaulenna, pendahinna, masa depanna. Bahkan jumpa ka ia teman geluhna, si sentudu ras peraten Tuhan, si mabai ia semakin mengasihi Tuhan. Bujur Bapa, bage pe tetap itotoken kami. Nandangi kekelengen kami si genduari sangana mengalami kelemahan daging kula, bahkan si sangana terpapar COVID-19. Mekuah atendu Bapa nandangi kekelengen kami, keluarga pertua Bapa Juren Sinulingga, keluarga Bapa Sena Pinem, keluarga Nande Misel Sembiring, keluarga Nande Sartika Sembiring, keluarga Eka Telembanua, Simon Ginting, Bapa Clara Sitepu, Nande Celi Kacaribu, Nande Agita Tarigan, Nande Edgar Ginting, Bapa Helen Pinem, Diaken Bapa Alea Sinulingga, Bulang Aurel Ginting, Bapa Aurel Ginting, Siska beru Ginting, keluarga pendeta kami Sri Pinta Ginting, ras mungkin mbue denga Tuhan, si la ibelasken kami sada persada gelarna. Mari Tuhan, jamahndu proses pengobaten, perawatan, pemulihen si idalanina genduari. Pasu-pasundu tambar, pasu-pasundu pangan, gelah enda pe Tuhan banci jadi sumber kesembuhan, kesehatan, gelah nantangi kerina virus COVID-19 bas daging kulana, e maka harapan kami, kerina kekelengen kami enda segera negatif i bas COVID-19, ras tambah si enda Tuhan, tetap semangat ia, tetap ngasup ia ermeriah ukur, sebab enda mekap tambar si manjur si rehna i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, kekelengen kami bas masa pemulihan kesehatan. Kekelengen kami Nande Eli Ginting, Nande Haryanto Tamba, Bulang Yudi Bangun, Iting Daniel Sibarani, Iting David Sembiring, Bapa Uli Bangun, Hesti Tarigan, Nande Gita Ginting, Nande Fidela Tarigan, Bapa Esra Silitonga, ras kerina pe Tuhan si la ibelasken kami, enda pe Tuhan Kam ka tetap si mereken ia semangat, gelah ersehatna ia, pasu-pasundu tambarna, pasu-pasundu panganna, gelah enda pe jadi sumber kesembuhen man bana. Rikut ras kerina Saitun kami pe itotoken kami Tuhan, harapan kami tetap megegeh ia. Gia daging kula enggo renta, tapi percaya kami semangatna banci maba ia tetap sehat mejuah-juah ras panjang umur. Pasu-pasundu kerina anak kempu pe, gelah tetap ncidahken keleng ate man orang tua kami enda. Bage pe kerina Moria si sangana natang tuah pe itotoken kami Tuhan, sehat mejuah-juah ia. Kidekah siwah bulan enda tuhu-tuhu Bapa iendeskenna kegeluhenna man bandu, gelah anak bas bertin, tumbuh kembangna pe sempurna, terlebih pe kinitekenna, sebab bas bertin nari pe enggo ipetandaken ia kerna Kam, Tuhan kami. E maka Tuhan, Kamlah terus si masu-masu kerina perpulungenndu, bage pe si sangana berulang tahun, tambah umurna, tambah keriahen ukurna, sebab tambah terus pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, ras bage pe tambah-tambah kinitekenna man bandu, Tuhan kami. Bage pe Bapa si ni Surga, bujur kataken kami, nandangi kerina kekelengen kami si enggo mereken persepuluhen pengataken bujur, e maka keluarga Nande Eli Ginting, NN Betlehem, keluarga pertua Bapa Juren Sinulingga, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenna, sehat panjang umur ia, murah rejeki ia, sukses kai pe si dahikenna, gelah arah kerina kegeluhen kekelengen kami enda pe terpuji gelar Tuhan. Endam Tuhan, si jadi pertoton syafaat kami. Kerina kegeluhen kami seterusna iendesken kami ku bas tanNdu, percaya kami tan Tuhan tetap negu-negu kegeluhen kami, ras bage pe Tuhan si melias si nasapken kerina salah dosa kami, gelah metunggung kami ngadap ku Kam, ngendesken pertoton kami enda i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat kami. Amin. Mari perpulungen ni Tuhan, radu ras kita tedis. Sibahan perpadanenta man Dibata i bas Minggu GBKP Njayo 80 tahun enda. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 181, bait 1 ras 4. Segedang-gedang geluhku itemani penebus, kabegai pe lit si kurang, adi tanNa negu terus, dame surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Gedang-gedang geluhku, Ia si kawalisa. Amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. Iteguhna tetap tanku, i bas keleng atena. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Mari perpulungen ni Tuhan ertoto kita, bagi enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta la ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna pegegehi kam ndalanisa, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktinta enggo dung, mari sikataken bujur man Tuhan arah paksa teneng si benaken. Amin. Selamat hari Minggu man banta kerina. Mari tetap sijaga kesehatenta, mematuhi protokol kesehatan. Tuhan si masu-masu.